A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeix Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix mangc Da'yietv Yo^han Sou orqc. Naaiv buonv Da'yietv Yo^han Sou se nzutv zunv gorngv taux bun mbuo bieqc hnyouv taux Yesu, Ziouv Yesu Giduc cuotv seix benx baamh mienh, benx doz, njiec naaiv baamh gen, bun mienh maaih jiu tong caux ninh, fai duqv caux Yesu jiu tong, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix jiez gorn mangc naaiv buonv siang Ging-Sou, Da'yietv Yo^han Sou. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc naaiv buonv Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih ziangh jienv yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih cingx daaih cuotv seix njiec naaiv baamh gen benx baamh mienh, weic bun baamh mienh haih caux meih jiu tong, weic bun baamh mienh haih mangc duqv buatc meih, haih hluo duqv zuqc meih, haih haiz meih caux gorngv waac, haih duqv caux meih jiu tong, duqv hluo zuqc meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se Ziouv nyei hnamv, meih nyei en. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac, Ziouv longc Yo^han, Ziouv nyei bou, Ziouv nyei gong-zoh sai-gorx, dongh caux Ziouv Yesu juangc maengc nyei lungh ndiev, duqv buatc jiex Ziouv Yesu, duqv haiz jiex Ziouv Yesu, duqv zoux zorng-zengx, duqv hluo jiex Ziouv Yesu, duqv fiev naaiv buonv Yo^han Sou, weic bun yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh duqv doqc, duqv mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, yaac duqv sienx kaux meih. Bangc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yungz yie mbuo nyei ziangh maengc. Maiv daan hnangv naaic, bangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac tengx yie mbuo haih duqv caux Yesu jiu tong, hnangv Yo^han nor duqv caux Yesu jiu tong. Weic duqv caux Yesu jiu tong, ziouc tengx yie mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc, ziouc tengx yie mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix zien leiz, longc naaiv deix doz, longc naaiv deix waac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, goiv yienc yie mbuo mienh nyei maengc, dongh muangx nyei, haiz Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh, duqv caux Yesu maaih jiu tong, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, ziouc maaih yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei maengc. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo jiez gorn naaiv buonv Yo^han Sou. Ndaangc mbuo oix mangc muonc taux naaiv buonv Ging-Sou nor, se gorngv mbuo oix mangc deix paan-peix nyei jauv taux naaiv deix loz-hnoi biux mengh nyei waac taux naaiv buonv Da'yietv Yo^han nor, tengx mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh. Yo^han fiev nyei da'yietv zeiv fienx. Yo^han maiv zeiz ndo wuov lengc jeiv fiev bun haaix norm jiu-baang fai haaix laanh mienh. Ninh fiev bun sienx Yesu nyei zuangx mienh, maiv gunv gox fai lunx. Yo^han hnamv daaih naaiv deix mienh oix tengx ninh mbuo sienx gauh henv, ziouc heuc ninh mbuo zoux fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo hnamv haic ninh mbuo za'gengh benx ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv nor. Yo^han hnamv haic naaiv deix sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv ninh fiev fienx, fiev naaiv zeiv fienx weic bun mienh hiuv duqv dingc haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, wuov dauh za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han gorngv ninh duqv buatc, duqv haiz, duqv hluo jiex yungz maengc nyei doz, se dongh Yesu aqv. Ninh yaac oix bun doqc fienx nyei mienh za'gengh duqv caux Zaangc Diex nyei Dorn maaih jiu tong. Ninh oix bun meih caux yie, dongh doqc naaiv buonv Ging-Sou, duqv caux Yesu jiu tong. Weic haaix diuc duqv caux Yesu jiu tong maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc jaax-zinh bun taux mbuo, maaih haaix nyungc longx tengx taux mbuo. Naaiv se Yo^han oix bun meih caux yie bieqc hnyouv. Weic naaiv ninh fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Fienx yaac gorngv mbuox mbuo maiv zeiz oix zuqc sienx hnangv. Mbuo yaac oix zuqc yiem seix zaangc zoux puix sienx nyei mienh. Maiv zeiz laengz nzuih sienx hnangv, mv baac oix zuqc yiem puix sienx nyei mienh. Bun cing gorngv, se gorngv meih caux yie duqv caux Yesu jiu tong, mbuo nyei maengc ziouc goiv yienc jienv mingh. Yo^han zorqv camv diuh jauv daaih bun mbuo hiuv duqv taux haaix nyungc horpc fai maiv horpc. Weic naaiv ninh beiv yiem naaiv buonv Da'yietv Yo^han Sou. Ninh duqv longc ziex nyungc za'eix beiv nyei jauv bun mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Ninh longc njang caux hmuangx. Ninh longc zien leiz caux gorngv-baeqc nyei jauv daaih beiv. Muangx waac caux maiv muangx waac, nyiemc Yesu caux maiv nyiemc, longc zien leiz caux jaav leiz, i nyungc daaih beiv jienv daaih. Longc Tin-Hungh caux Saadaan, hnamv Tin-Hungh caux hnamv baamh gen, hnamv mienh caux nzorng mienh. Yo^han yaac njaaux mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx gan zunh jaav leiz nyei mienh. Jiex daaih mbuo mangc taux Bide fiev nyei da'nyeic zeiv fienx, yaac njaaux yaac kuinx bun mbuo mbungh gorngv taux zunh jaav leiz nyei mienh. Yo^han yaac fih hnangv nyei, yaac bun mbuo oix zuqc faix fim taux zunh jaav leiz nyei mienh. Weic naaiv mbuo maaih haaix nyungc ih hnoi dongh mbuo hoqc hiuv? Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh zunh doz nyei waac yiem Da'yietv Yo^han 1 zaang 1 mingh taux 4 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 1 mingh taux 4 yiemc. Zunh doz nyei hoc-dauh gorngv zien yungz maengc nyei doz. Zien yungz maengc nyei doz. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi naaiv douc Ging-Sou liuz lomh nzoih caux jienv doqc. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang mingh taux 4 yiemc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie mbuo fiev gorngv taux yungz maengc nyei doz. Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, naaiv doz zungv yiem nyei. Zinh ndaangc doz caux Zaangc Diex yiem, mv baac ih zanc hinc cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Yie mbuo ganh haiz jiex nyei m'zing yaac buatc liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih, yie mbuo yaac duqv buatc, ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex nyei ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Yie mbuo fiev naaiv deix jauv bun mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc. Njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv caux Yesu Giduc maaih jiu tong. Mbuo weic haaix diuc yiem naaiv baamh gen buangh siouc kouv, maiv maaih orn-lorqc? Weic zuqc mbuo maiv duqv caux Giduc jiu tong. Ging-Sou gorngv taux njien-youh orn-lorqc maiv zeiz baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc se yiem Yesu Giduc daaih hnangv. Se yiem meih caux Yesu duqv jiu tong hnangv, mienh muoz-doic. Maiv zeiz yiem meih maaih nyei zinh nyaanh daaih. Maiv zeiz yiem meih maaih haaix nyungc daaih. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac se gorngv taux zien yungz maengc nyei doz. Zien yungz maengc nyei doz se yiem Tin-Hungh daaih, oix bun mbuo maaih zien njien-youh orn-lorqc, oix bun meih nyei maengc caux yie nyei maengc maiv hnangv loz, weic zuqc mbuo duqv caux ninh jiu tong. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv zien yungz maengc nyei doz se hnangv haaix nor, dongh Yo^han duqv fiev mbuox taux mbuo, weic bun mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc maaih zien yungz maengc nyei doz. Zien yungz maengc nyei doz da'yietv benx yungz maengc nyei doz, benx dongh bun mbuo maaih maengc nyei doz, benx dongh bun mbuo maaih zien ziangh maengc nyei zien leiz. Da'nyeic, zien yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih benx baamh mienh. Da'faam norm hoc-dauh mbuo oix gorngv taux zien yungz maengc nyei doz oix caux mienh jiu tong, oix caux meih caux yie jiu tong. Meih oix zuqc caux zien yungz maengc nyei doz jiu tong. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, zien yungz maengc nyei doz se gorngv taux haaix dauh? Se gorngv mbuo ei Ging-Sou mangc nor, zien yungz maengc nyei doz se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc se benx zien yungz maengc nyei doz, benx yungz maengc nyei doz, dongh yiem ndaangc maaih lungh maaih ndau. Da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, yie mbuo fiev gorngv taux yungz maengc nyei doz, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, naaiv doz zungv yiem nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau yiem tin deic douh, dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix Aa^ndam Ewaa nyei ziangh hoc, yungz maengc nyei doz fai Ziouv Yesu Giduc zungv yiem nyei, yiem ndaangc zeix lungh zeix ndau. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux Yo^han fiev nyei da'yietv zeiv fienx, ninh jiez gorn gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, ninh gorngv hnangv naaiv, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen, njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx maiv haih hingh njang. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Yo^han se dongh wuov dauh Yo^han fiev kuv fienx wuov dauh Yo^han caux da'yietv Yo^han fiev nyei wuov dauh se dongh nduqc dauh Yo^han fiev nyei waac, fiev nyei zien leiz, jiez gorn yaac fih hnangv. Yiem Yo^han nyei kuv fienx ninh yaac gorngv taux Doz. Yiem da'yietv Yo^han nyei fienx ninh yaac gorngv jiez gorn Doz fai yungz maengc nyei Doz. Naaiv se jiez gorn gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Yesu se Tin-Hungh ziangh jienv nyei Doz, yungz maengc nyei Doz, ndaangc maaih Tin-Hungh, Doz zungv yiem nyei. Doz yaac se zoux Tin-Hungh. Doz yaac se Tin-Hungh dongh hinc cuotv benx baamh mienh. Weic naaiv Yesu zoux yungz maengc nyei Doz. Doz se Tin-Hungh dongh yungz mbuo nyei maengc. Yiem ndaangc maaih lungh maaih ndau, ndaangc meih caux yie cuotv seix, ndaangc Aa^ndam Ewaa ceix daaih, ndaangc maaih lungh maaih ndau nyei ziangh hoc, Doz zungv yiem ndaangc. Doz yaac yiem caux Zaangc Diex. Doz yaac se Tin-Hungh dongh cuotv seix benx baamh mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Yo^han fiev mbuox gorngv taux yungz maengc nyei Doz, dongh ziangh jienv nyei Doz. Weic naaiv meih caux yie, mbuo lungh ndiev mienh, qiemx zuqc yungz maengc nyei Doz, dongh za'gengh yietc liuz yungz maengc nyei Doz, dongh haih tengx mbuo mienh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, ninh duqv haiz, ninh duqv buatc. Naaiv se Yo^han gorngv, yungz maengc nyei Doz hinc cuotv benx baamh mienh, bun Yo^han duqv haaix nor buatc, duqv hluo, duqv haiz, duqv juangc maengc, yaac duqv zoux zorng-zengx. Yie mbuo ganh haiz jiex nyei, m'zing yaac buatc jiex liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv yungz maengc nyei Doz hinc cuotv daaih, yie mbuo yaac duqv buatc, ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih mienh gorngv duqv buatc jiex, duqv haiz jiex, duqv hluo jiex nyei zorng-zengx waac, hnangv haaix nor sienx duqv fai maiv sienx duqv? Sienx duqv nyei, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh maaih zorng-zengx, ninh duqv buatc jiex, ninh duqv hluo jiex, ninh duqv seix jiex liuz, ninh duqv zoux zorng-zengx, bun cing ninh gorngv nyei waac, ninh zoux zorng-zengx nyei waac zien nyei. Hnangv naaic, Yo^han zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu za'gengh cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv za'gengh benx zien nyei jauv. Maiv zeiz gorngv gouv, maiv zeiz mienh nduov wuov ganh fiev cuotv daaih, mv baac benx zien jauv-louc. Gorngv Yesu duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen, benx baamh mienh, benx zien doz, dongh Yo^han ganh duqv buatc jiex, duqv hluo duqv haiz yaac duqv juangc maengc caux jienv nyanc hnaangx. Liuz ih zanc ninh zoux zorng-zengx bun meih caux yie duqv caux jienv lomh nzoih sienx kaux ninh, lomh nzoih bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih bieqc hnyouv, lomh nzoih goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Weic zuqc zien yungz maengc nyei doz oix caux meih jiu tong, oix caux yie jiu tong, weic bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei zien orn-lorqc. Ging-Sou cingx daaih gorngv, yiem da'faam mingh taux da'feix, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex nyei ziouc zunh mbuox meih mbuo, oix bun meih mbuo caux yie mbuo jiu tong. Mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, maaih jiu tong. Yie mbuo fiev naaiv deix jauv bun meih mbuo, weic bun meih mbuo lomh nzoih njien-youh orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide yaac gorngv bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc se bun mbuo maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Ninh yaac bun mbuo hiuv taux Yesu aengx oix daaih. Yo^han yaac fiev bun mbuo hiuv taux Yesu se zoux doz, benx yungz maengc nyei Ziouv, dongh ninh duqv caux jiu tong, duqv goiv yienc ninh nyei maengc, bun ninh maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv, naaiv nyungc doz, naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc yaac oix caux meih jiu tong. Se gorngv meih sienx kaux ninh, mbuo duqv caux ninh jiu tong. Maiv daan caux Tin-Hungh jiu tong, duqv caux sienx Ziouv nyei mienh maaih jiu tong. Jiu tong se longc jienv haic. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yo^han gorngv, caux Yesu jiu tong ziouc bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc. Yo^han yaac fiev yiem Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 20 yiemc. Naaiv yaac Yo^han ganh fiev naaiv buonv Ging-Sou. Ninh fiev yaac kuinx mbuo, bun mbuo gorngv, Ziouv Yesu zuov jienv oix bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, oix bun mbuo caux ninh jiu tong, hnangv ninh zuov jienv mbuo nyei hnyouv ngaengv gaengh zuov mbuo koi gaengh, zuov mbuo koi hnyouv zipv ninh, liuz ninh oix bieqc daaih caux mbuo jiu tong. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz yie nyei qiex yaac koi gaengh, yie ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx. Ninh yaac caux yie nyanc hnaangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^han gorngv, Yesu hnangv souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Haaix dauh haiz Yesu nyei qiex ziouc koi gaengh, Ziouv Yesu ziouc bieqc mingh caux ninh nyanc hnaangx. Wuov dauh zuqc caux Yesu nyanc hnaangx. Eix leiz duqv caux Yesu jiu tong. Naaiv maaih eix leiz maiv zeiz gorngv taux nyanc hnaangx pou-tong nyei jauv. Maiv zeiz gorngv meih Yesu yiem meih nyei biauv ngaengv gaengh. Maiv zeiz norm eix leiz. Naaiv norm eix leiz se gorngv taux meih nyei hnyouv nyei gaengh. Meih nyei hnyouv nyei gaengh, dongh Yesu zanc-zanc ngaengv weic bun meih koi meih nyei hnyouv, bun Yesu bieqc mingh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz Yesu oix caux meih jiu tong. Meih yaac duqv caux Yesu jiu tong nyanc hnaangx. Naaiv se eix leiz meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, maaih yietc liuz nyei maengc, duqv caux Yesu jiu tong. Naaiv nyungc jiu tong tengx meih maaih zien njien-youh orn-lorqc. Naaiv benx daauh kang, benx da'yietv kang dongh oix zuqc koi meih nyei hnyouv, koi meih nyei gaengh, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih maiv koi gaengh, maiv koi meih nyei hnyouv, meih maiv haih caux Yesu jiu tong. Weic naaiv Yo^han cingx daaih gorngv, mbuo oix zuqc jiez gorn koi mbuo nyei hnyouv, hnangv Yo^han ninh koi hnyouv zipv Yesu benx ninh Njoux Ziouv. Ninh duqv buatc, duqv hluo, duqv haiz caux Yesu jiu tong. Weic naaiv ninh nyei ziangh maengc ziouc maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc zien njien-youh orn-lorqc se yiem Yesu daaih. Duqv caux Yesu jiu tong duqv daaih nyei zien orn-lorqc, maiv zeiz baamh gen bun nyei njien-youh orn-lorqc. Baamh gen lungh ndiev maiv haih bun nyei njien-youh orn-lorqc. Baamh gen bun nyei se dangh baav hnangv, mv baac Yesu bun nyei se yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv Yo^han cingx daaih fiev gorngv mengh taux naaiv, gorngv mbuo se dongh baamh mienh qiemx zuqc zien doz. Zien doz se yiem Tin-Hungh daaih. Zien doz se dongh Tin-Hungh, dongh benx yungz maengc nyei doz, benx yungz maengc nyei kuv fienx, dongh yiem Tin-Hungh daaih, Ziouv ziangh jienv, cuotv seix benx baamh mienh, bun meih caux yie duqv caux ninh jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Ziouv Yesu maiv cuotv seix benx baamh mienh, meih caux yie hnangv nor haih duqv jiu tong caux Ziouv Yesu? Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, mbuo lungh ndiev baamh mienh nyei ziangh maengc, maiv haih maaih njien-youh orn-lorqc, se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei njien-youh orn-lorqc, mbuo duqv caux ninh jiu tong. Naaiv nyei orn-lorqc se yiem meih ndorm zinh nziouv hmuangx duqv caux ninh jiu tong. Da'yietv jiez gorn oix zuqc koi meih nyei hnyouv gaengh ndaangc, oix zuqc zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaiv benx da'yietv kang longc jienv. Da'nyeic, meih sienx liuz, zipv liuz, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo maiv maaih njien-youh orn-lorqc. Zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, maiv duqv caux ninh jiu tong. Nyie daaih maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou. Nyie daaih mbenc jienv hnamv mingh cuotv mingh zoux gong aqv. Hnamv mingh zoux gong, cuotv mingh zoux gong, maiv qangx doqc Ging-Sou, maiv qangx caux Ziouv gorngv waac jiu tong. Zoux ziangx gong nzuonx biauv daaih bueix njormh, zoux mbenc ziangx leiz hnaangx nyanc liuz bueix njormh hitv kuonx aqv. Maiv maaih ziangh hoc daux gaux, maiv maaih ziangh hoc jiu tong zoux leiz-baaix, doqc Ging-Sou fai hnamv taux Ziouv Yesu Giduc nor. Hnangv naaic bun cing meih maiv duqv caux Yesu jiu tong. Se gorngv hnoi-hnoi mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh, yietc norm leiz-baaix, yietc hlaax, yietc hnyangx, i hnyangx, buo hnyangx, zoux mingh zoux daaih mbuo haiz nor, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh, hnamv maiv cuotv, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc sic, weic zuqc mbuo maiv duqv caux Yesu jiu tong. Gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv kouv jienv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih nyie daaih lungh ndorm nziouv caux Yesu gorngv waac, daux gaux, doqc Ging-Sou fai hnamv taux Yesu, Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh yie. Yie oix zuqc zoux gong hnangv naaiv hnangv wuov. Tov meih dorh yie mingh. Tov meih tengx yie, bun yie maaih qaqv maaih cong-mengh, bun yie maaih za'eix. Maiv gunv buangh haaix nyungc sic, tov meih tengx yie haih maaih za'eix, haih jaiv duqv cuotv. Daux gaux caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Ziangx liuz, mbuo cuotv jauv mingh zoux gong, cuotv jauv mingh zoux wuov za'naaiv. Nzuonx daaih, nyanc liuz hnaangx, hitv liuz kuonx, ndaangc orn njormh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se mbuo caux Ziouv jiu tong, ndorm zinh nziouv hmuangx fai zanc-zanc hnamv taux Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc buangh nyei haaix nyungc mbuo jouh ninh daux gaux fai doqc Ging-Sou, yiem hnyouv guaax hnyouv hnamv taux Tin-Hungh, zanc-zanc caux ninh gorngv waac jiu tong. Se gorngv hnangv naaiv zoux nor, meih nyei ziangh maengc meih ziouc maaih njien-youh orn-lorqc. Maaih haaix nyungc guaax hnyouv nzauh taux Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem meih nyei hnyouv, oix bun meih maaih baengh orn, bun meih maaih njien-youh orn-lorqc, bun meih maaih cong-mengh, bun meih maaih za'eix, bun meih maaih qaqv, weic zuqc meih caux Yesu jiu tong. Ging-Sou gorngv Yesu cuotv seix benx baamh mienh weic bun meih caux yie caux dauh dauh duqv jiu tong. Gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong maiv daan caux Yesu Giduc hnangv, duqv caux Tin-Hungh, yaac duqv caux zuangx Giduc mienh, zuangx jiu-baang mienh maaih jiu tong. Naaiv za'gengh tengx mbuo maaih zien orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv Yesu ngaengv meih nyei hnyouv gaengh, oix caux meih jiu tong. Meih oix koi meih nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih caux meih jiu tong nyei fai? Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen benx zien yungz maengc nyei doz, benx baamh mienh, bun meih caux yie duqv caux ninh jiu tong, weic bun mbuo maaih zien njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc zien njien-youh orn-lorqc se yiem mbuo caux Yesu Giduc jiu tong duqv daaih. Maiv zeiz yiem meih maaih nyei zinh nyaanh, yiem meih maaih nyei gong, fai yiem meih maaih nyei haaix nyungc duqv daaih nyei zien orn-lorqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih oix maaih zien orn-lorqc, zien njien-youh orn-lorqc, maiv dungx guangc maiv caux Ziouv jiu tong. Oix zuqc zanc-zanc caux Ziouv jiu tong. Weic naaiv ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic mbuo mienh muoz-doic. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh caux Yesu jiu tong, maiv gaengh koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, se gorngv oix sienx Yesu ih hnoi nor, gunv caux jienv yie daux gaux. Meih ganh haih daux gaux koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv duqv. Haaix dauh koi hnyouv sienx liuz Yesu mv baac maiv duqv zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc huin nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong, weic bun meih nyei maengc zien maaih njien-youh orn-lorqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo taan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz, donv yie mbuo, kuinx yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen maiv haih maaih zien njien-youh orn-lorqc, se gorngv yie mbuo maiv duqv caux Ziouv jiu tong. Mv Baamh gen lungh ndiev cunv bun nyei maiv zeiz zien njien-youh orn-lorqc, maiv zeiz yietc liuz nyei orn-lorqc. Mv baac Tin-Hungh bun daaih nyei zien njien-youh orn-lorqc se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Ziouv Yesu Giduc se benx yungz maengc nyei doz. Haaix dauh zipv meih, muangx meih, ziouc maaih zien ziangh maengc. Ziouv Yesu Giduc yiem ndaangc zeix lungh zeix ndau. Ziouv Yesu Giduc caux Zaangc Diex yiem yaac se zoux Tin-Hungh. Weic naaiv meih cuotv seix benx baamh mienh, weic bun mienh duqv buatc, duqv haiz, duqv hluo, duqv nanv zuqc, duqv haih maaih jiu tong. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gaengh duqv caux Yesu jiu tong nor, Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Da'yietv kang dongh ninh mbuo oix zuqc zoux, tov Ziouv korv-lienh bun ninh mbuo koi ninh mbuo nyei hnyouv, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, hnangv Yesu ngaengv jienv ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, oix bieqc mingh caux jiu tong. Yesu maiv borngz bieqc se gorngv biauv-ziouv maiv koi gaengh. Mv baac Yesu kuinx mouz laanh mienh ganh oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv, oix zuqc laengz koi ganh nyei gaengh zipv Yesu bieqc mingh. Yesu oix mingh, oix bieqc mingh nyanc hnaangx, oix caux jienv jiu tong. O Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv Yesu bieqc mingh yiem yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo jiu tong, yie mbuo zuqc duqv zien njien-youh orn-lorqc daaih yiem caux Yesu jiu tong. Weic naaiv yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm dorngx, maiv gaengh sienx Yesu liuz, maaih hnyouv oix sienx Yesu nor, Ziouv aac, meih hiuv duqv ninh mbuo ih zanc caux jienv daux gaux nyei mienh muoz. Meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Tov meih caux ninh mbuo gorngv waac oc. Zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo laengz koi ninh mbuo nyei hnyouv, hnyouv gaengh, zipv Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun Yesu caux ninh mbuo duqv jiu tong, weic duqv zien njien-youh orn-lorqc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Fih hnangv nyei yaac aengx oix daux gaux weic dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, duqv caux Yesu jiu tong daaih mv baac guangc maiv jiu tong caux Ziouv Yesu lauh. Leih go Tin-Hungh maaih ziex nyungc baeng jienv, maiv duqv caux Yesu jiu tong, ndortv zinh nziouv hmuangx, kungx hnamv jienv lorz zinh lorz nyaanh, fai hnamv jienv taux baamh gen nyei jauv, maiv maaih ziangh hoc caux Yesu jiu tong. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo maiv duqv caux Ziouv jiu tong nyei zuiz. Weic naaiv cingx daaih bun yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maaih nzauh, maaih kuonx hnyouv nyei jauv, maiv maaih zien orn-lorqc yiem Tin-Hungh daaih. Ih hnoi tov meih korv-lienh naaiv deix mienh muoz, bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong, maiv guangc caux Ziouv jiu tong, maiv guangc caux jiu-baang jiu tong, maiv guangc caux Tin-Hungh jiu tong, maiv guangc caux sienx Ziouv nyei mienh maaih jiu tong, weic zuqc naaiv haih tengx yie mbuo duqv maaih zien njien-youh orn-lorqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv hlo faix fu'jueiv domh mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx nyie daaih maaih ziangh hoc caux Ziouv daux gaux jiu tong caux Ziouv, doqc Ziouv nyei Ging-Sou, ndaangc njormh maaih qangx daux gaux laengz zingh Ziouv, daux gaux caux Ziouv jiu tong, fungx ganh nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh bueix njormh nyie daaih, ndorm zinh nziouv hmuangx hnyouv hnamv taux Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun ziangh biouv gitv yiem mouz laanh mienh nyei maengc, dongh ih hnoi muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh goiv hnyouv sienx Yesu caux sienx liuz aengx nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong nyei mienh muoz oc, bun mbuo nyei maengc duqv maaih zien njien-youh orn-lorqc weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu Giduc maaih jiu tong ndorm zinh nziouv hmuangx. Weic naaiv ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.